weiderer Sessioun Animal Crossing. Mir spillen haut e puer Meilen un. Sinn elo scho e bësse méi wäit, well déi lescht Deeg dat Ganzt net gaang ass. Mee bon, da kucke mer mol, dass net ze vill Spoiler dra sinn. Am Fong all déi Leit, déi ech kennen, déi si vill méi wäit. An dofir denken ech, dass dat kee Problem gëtt. Sou, ech stelle just hei nach eppes kuerz an. Voilà. Chat misst och goen. Hoffe mer mol dat Bescht. Ech hunn nach kuerz eppes vergiess. Voilà. Elo si mer startklar. A mir hu Post. Ech weess scho wat et ass. Ech mengen ech hat mer eppes bestallt. An jo, ech hu mer déck vill weidergespillt. Also ech hunn villes off on offscreen gemaach. Nook Meilenprogramm. Vielen Dank, dass Sie Nook Meilenportal zusammen. Okay. Nook Shopping. Endlech mol eng anstänneg Box. An Schong. A mir hunn si Rang B. Okay, dat de Rang B ass nei. Du hast eine Menge Möbel gesammelt und dir ein wahrliches individuelles Heim geschafft. Wir hoffen, dass dir das Geschenk gefällt und du dein Haus weiter verschönerst. Alright. An Dodo Airlines, wir wollten uns dafür bedanken, dass du mit Dodo Airlines fliegst. Ah, okay, okay, okay. Ech hu gëschter Leit gesinn, déi de T-Shirt unhaten. Ech mengen, ech hunn dee lo och. Kucke mer eis dat mol un. Gi mer mol an d'Haus. Jo, ech hu schonn en Haus. Kee Zelt méi. Alles virgesuergt. Oh, ech fand guer net sou schlecht mein Haus. So, do ass eis Sofahose perfekt fir de Sonnden. Maache mer mol an d'Lager. An d'Sportsschong, déi di mer och. Äh, ja, di mer se direkt un. Top. Kakaobaum. Hm? Ja, den wees ech, dass ech den geholl hun. An das Dalchet. Okay, vu wem war lo de Kakaobaum? Keine Ahnung. Wéi kann ech den Teppech réckelen? Dat ass nach meng Fro. Meilenpunkte? Ey! 3 Deeg um Stéck gespillt, déi gutt. Als nächst 20, jo, dat packt mer, ne? Sou, ähm. Ech probéiere mol mat där do Mission, äh, Optioun. Gräifen. Ah, dat geet sou elo. Ok, ma tiptop. Ech wëll dat esou hunn. Uff. D'Akademie des schönen Hauses ass scho e bësse méi komplizéiert elo, ne? Wat ass L? Hä? Ah, ok, uewen an ënnen. Oder ganz, ok. Ja, tiptop. Ja, ass ongeféier esou, wéi ech dat wollt. Sou. Als nächst den Dull-Shirt. Endlech mol en T-Shirt. Ah, tipptopp. Den anere knuppe mer och an d'Lager. Dann ass dat am Schaf gespäichert. Dat ass zimmlech gutt gemaach. Äh, ins Lager. So. Ah ja, an de Kakaobaum. Wat ass dat? Oh. Okay. Dat schéngt mer dann iergendwou do ënnen hin. Déi Wull hei raume mer och nach op. Ech gi soen, mir ginn elo eisen täglechen Spaziergang duerch d'Duerf man. Alles asammelen, wat nei gespawnt ass iwwer Nuecht. Holla! Ech wosst net, dass dat esou schnell geet. Mee hatt huet och elo en Haus. Krass. Huet dann den Benji och? Ja, okay. Nehmen wir mal Benji. Der scheint ja dann och en Haus ze hunn. Ah, tatsächlich, lol. Nice. Top. Nice. Ech wosst net, dass dat esou schnell geet. Déi hunn dann hire Kredit och ofbezuelt, ne? Déck gutt. Jo, mir kënnen och, oh pardon, mir kënnen och den Ufank vum Museum man. Ech krut gëschter d'Zelt. Wann ee genuch Keefer a Fësch dem Tom Nook weist, da gëtt en engem d'Zelt fir den Eugen. Ech hunn et nach net ausgeluecht, well déi Plaz wou ech et ausleeë wollt ass net gaang an ech hunn nach keng besser Plaz fonnt dofir. Sou, an dann. Ech probéiere mol eppes, well dat hei Spill riicht sech tatsächlech vill nom éischten Deel vun Animal Crossing an do war nach verschidde Saachen woren nach e bëssen anescht an och zum Beispill déi Geldlächer do, déi goufen et an deem Deel. Ah ech ka keng Schëpp craften, eh dat ass elo domm. Jo ok, dann halt net. Ech ginn enke heiner. Vläicht hunn se jo, verkafen se jo eng Schëpp. Mee an deem Deel konnt een nach eppes mat deem, mat deem Geldlach man. Ja, dat hunn ech mer geduecht. Okay. Ja, dann probéiere mer dat réischt méi spéit eng aner Kéier. Da gruewe mer alles normal aus. Meng Beem schéinen ze wuessen, dat ass gutt. Do komme Friichten drop, déi mir net hunn. Züchte mer natierlech ëmmer weiter. Dee Steen ass nei. Ah, dat ass e Mënzsteen. Okay, kee Geldsteen, mee... Déck gutt. An anscheinend war dat och eng Missioun. Yes, okay. Déi hu mer dann och gemaach. Top. Ja, dat bréngt ëmmer vill Geld ran, dat ass gutt. So, hu mer nach e Fossil. An eng Geldquell. Lo ass meng Fro, Kann ech déi Schëpp esou vergruewen? Geet dat? Dann hunn ech zwar keng méi. Nee. Ech brauch dofir eng Schëpp. Äh, déck schued am Fong. Ech probéiere mol eppes anescht ze vergruewen. Ob dann och eppes geschitt, mee normalerweis kann een eng Schëpp vergruewen an da geschitt, kënnt e Geldbam dobäi raus. Wann ech lo déi Bier do planzen, hunn ech keng Ahnung wat da geschitt. Probéiere mer et mol. Kënnt mol e Bam bei raus. Äh, nee, ech wollt am Fong rëselen. Oh nee. Ech hat lo kee Ketchup bei Hand, dat wär näischt ginn. An de Benji war och net doheem. Ech hunn en do am Eck gesinn, da kann en och net an d'Haus ran, logescherweis. Sou, hu mer nach Plaz? Jo, okay. Jo, wann ee vill rëselt, kënnt och méi raus. Dat wosst ech och net. Och nee, ja. Mir hu wierklech Ongléck. Was ist das für ein Geldsack? Das ist ein Schernis. Voilà. Ech gesi lo grad, ech ginn ugeschriwwen. Oh, eng nei Kaart. Dat ass wahrscheinlech de Stab, ne? Holzstuhl. Ah ne, dat ass eppes ganz aneschters. Well de Stab hunn ech, ech hunn zwar de Stab, jo, mee deen hunn ech mer an enger anerer Stad kaf vun engem Kolleg. Oh, e Miwwelstéck, dat ass och eng Missioun déi mer haten. En Dinnertisch, alright. Hu mer Plaz? Jo, tiptop. Et huet ee sou vill Space, dat ass sou gutt. D'Logistik an dësem Deel ass souwisou top. Well et hat esou e bësse Routine, ne? Dat ass vläicht e bësse langweileg, mee dofir maache mer jo elo Livestream. Kënnt roueg e bëss. Moin! Ech kommen. Ech sammele just nach meng Äscht an an da kommen ech. Sou wéivill Punkten? Sou wéivill Punkten an de Rang? Oh putain. Nice. Ech sinn och Rang B. Ech hunn 9900. Mega sad man, ech wëll dat heihinner stellen. Ah, waart, hei kéint ech ech histellen, wann ech Terraforming kéint man. Jo, da bleift den Eugen nach e bëssen doheem. Katana? Schon Katana? Alles klar, schon Katana. Nice. Hallo und guten Morgen. Hallo Sunny, na? Mein Haus ist vergrößert. Deen ersetzen ech duerch de Bonbonstull. Nee, ech wollt net mäin Tapis. Oh nee. Lässt übersehen, ja. Muss wieder alles verschieben. Auf dem Boden. War der große Teppich. An die Wand. Ja, Äh, okay. Ah, an die Wand. Oh. Warte mal. Sou. Ass deng Dier op? Nö, noch nicht. Okay. Moment, Moment. Ich platziere Karton. Ich hab Katanas. Ah, ja, Mir dinn eis nach eisen Sonndesjogging un. Äh, den Dodo. Oder? Hei, nee, sou. Nein, ich mach auf. Komm aber noch zu Besuch rüber, verstehe ich mal. Oh, what? Ja, meng och. Ok, ech kommen. Ech packe just nach Saachen, déi ech net brauch an de Schaf. Yay. Direkt mal Smartphone raus. Traum des Eigenheims. Vom Eigenheim. Mission Erfolg. Oh, ich hab noch was. Hä? Hei maachen d'Feier aus, dass d'Stad net brennt, wann ech zréck sinn. Ah, ich hab ein T-Shirt. Oh. Ah nee. Ah jo. Ey, d'Secret ass do. Wéi funktionéiert dat hei? Ah, kënnt dat och réischt mam, mam klenge Shop, dass dann d'Börse och opgeet? Mä dat ass eng Art Aktien. Fir 91 Sternis, do kann ee jo richteg Geld man, wann deen eng Kéier op 200 klëmmt. Ech kauf welche. Obwuel, déi halen sech och nëmmen eng Woch. Ja, ja. Max kaufen. Uff. Äh. Äh, kafe mer 100 Stéck. Ah, komm, mir kafen. Ja, dach, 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 ech wëll kafen. Ech wëll kafen. Et huet Coronavirus. Sou, 100 Stéck, let's go. Her damit. Du muss mer regelméisseg däi Rübenpräis soen. Maja. Cool, Hühnermist. Kannst du auch machen? Wiedersehen. Guck mal. Ich hab Katana bekommen. Aus. Katana. Ey, lass mich rein, lass mich rein, lass mich rein. Nice. Katana. Ech hun nach Fähnchen. Hab nach Fähnchen. Gut. Oh, warte mal. Nee, warte, da. Ah, ich kann nicht umde oh Gott, soll du halt Wéi, wat kanns du net man? Umdekoréieren, soulaang en verbrannt ass. Ah jo, okay, dat ass logesch. Ech ginn enke raus. Alles klar. Alles klar. Lol, ass dat vun der Akademie? Mhm. Well s de 10.000 erreecht hues? Anscheinend. De gutt. Voll geil. Ah ok, bei mir passt, ja ok, du hues och déi Nook-Artikele kaf, ah dat erkläert firwat ech keng 10.000 hunn. Ja ok, mee ech riichten d'Haus och nach an. Mei, oh, ah ja, ech hu KK, Här KK. Äh, nach net, nee. Uff, Minecraft, eng Minecraft-Truh. Boah, da weis mer wou däin Nuki ass. Ah ja. Ey, das ass sou schéin am Eck wéi fréier, Mann. Déck gutt. Hey, den Handtuchständer hunn ech doheem. Ah, hei kënne mer och nach eis eng zweet Schëpp kafen. Nämlech. Dat hätt mer eis missten huelen. Mee dat maache mer och. Komm. Nämlech. Sprungschab, kënne mer déi scho bauen? Dat kucken ech kuerz no, ier ech se kafen. Ja, Sprungschab kënne mer scho bauen, dat bréngt näischt deen ze kafen. Sou wat brauche mer fir seng Wackelschaufel? 5 Holz, okay. A wat war lo nach do? Da war nach sou komescht Basteldéngen. Partyknaller, okay. Deen fir Bastler, dat kafe mer eis och. Ey, domat kënne mer eis eng schéi gemittlech Stuff bauen. Déck gutt. Ma du muss bei d'Regal goen. Ech man d'Kees. Ech man d'Kees. Oh, Regenschirm. Medizin? Nö, ich hab einen Partyknaller. Ah, dafür brauchen wir Eisenerz. Uh, uh, uh. Äh, einmal mein erstes Bastelbuch. Ideen fürs Basteln. Alles klar. Oh, warte, ich hab kein Geld. Schleuder, hab ich schon. Wackel, hab ich, hab ich, hab ich. Sprungstab hab ich, alles klar. Ich muss Geld holen. No, keine Klasse. Ich komm wieder. Da war was, was ich brauche. Kein Geld dabei. Kënnt d'Schild no. Hey Tom! Ja, ja, ja. Kosten für den Umbau 198.000 Sterne. Ja, ja. Ich hab Ausgaben. So, Kreditzahl. Bankautomat. Zahlung. Bareingang. Ah nein, nicht mal. So. Lol, bass du iwwer d'Lach gesprong? Lol! Dat ass och ganz nei. Déck gutt. Dat heescht, kann ee sech net méi sou aspären. Lol. Äh, dat si divers Miwwelen. Dat ass zimmlech cool. Mhm. Nice. Fësch? Ah ja, ja, holy shit. Mhm. D'Liwwerunge fir de Musée si schonn do, mee de Musée ass nach net fäerdeg, ha. Typesch Lëtzebuerg rëm. Wie wunnt hei an denger rouder Këscht? Den Norbert. Okay, déi hunn alleguer ëmmer déi gläich Wunneng. Ass déck schued am Fong. Ech hoffen dass déi déi nei eraplënneren och ëmmer esou hire Stil hunn. Majo, da looss ech dech mol. Also ech gi lo mol rëm a meng Stad. Ech muss nach e bëssen eppes man do. Jo. Éieremeile krut, yay! Nee, da ginn d'Äerm méi kuerz, ne? Ach man, du mach. Ech probéieren dir e Crafting Table fir dobannen hinzekréien. Brauch ech dofir. Holz, Hartholz, Weichholz an Eisenerz. Nee, nee, fir fir mech selwer. Oh nee, do ass meng Aaxt futti. Big sad. Brauch ne Steen. Ja, kein Fossilie bis elo. Juhu, mein dritte Gold. Jo, kanns de och. Nicht genug Äscht. Auspacken. Und Tafel, wow. Hallo Fuchs, na? Guten Morgen. Oh, eine Flasche. Ich hab den Fernsehen überwacht. Erik. Was? What? Ja, guck. Okay. Erik was? Lach. Nice. Sprungstab. Und hopp. Oh. Ass de Fuchs do? Jo. Ma so Merci vu mir fir de Sub. Oh Fuchs, danke fir de Sub. Oh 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 Geschenk. Gib. Ey, 10.000 Stär nees krut. Yay. Ja, ja. Ey, do verstoppt sech scho Onkraut hannert dem Bam. Wéi? Jo, bestëmmt. Ey, Meilenpunkte. Let's go. Ah, ech muss rem eng Foto man. Hä, wat ass dat do? Löse Nookmeilen ein. Ah, okay. Haut däerfe mer eis eppes gönnen. Steigern. Oh, guck mal. Hinter meinen Fischen war Oh, ech gënne mer de Rucksack. Oh, muss de spezielle Fësch fänken, e Barsch, okay. Oh ne, den hunn ech do verpasst. ass mäi Cache och futti. Hm. Nee. Ween? Isabelle? Also den Igel? Ah, den Igel, ja. Tonja oder Sina. Am Anfang war ich ja gar nicht froh dabei, dass ihr auf eine verlassene Insel ziehen wollt, aber ich habe mich getäuscht. Hier ist es richtig schön. Die gute Luft, die Natur und verlassen. Ja, auch. Ups, sorry. Verkaufe Obst 5 mol, öh dat ka mer réischt quasi muer man, well mer dann Uebst am Gaart hunn. Sou, wat ass eis futti gaang? E Keschter brauche mer. Ech kucke s kuerz eppes no. Also de Stream schéint haut ze goen. Maja, tiptop. Ja, ohne Hallo zu sagen geht nicht. Merci. Dat weess ech lo net. Ah dat dat variéiert dat. Ah okay. Ja ech hunn nach kee Sonderangebot, ech hu jo kee Buttik. Et gëtt eng Goldmiwwel-Serie. Déi wäert ultra deier sinn. Ah, dat do kéint e Barsch sinn. Lo kënne mer eis Missioun man. Wéi hëlt een Eisenäerz? Mat der Schëpp géint de Stee schloen, oder? Okay. Nice. Muss erëm Muschele verkafen, ok. Gutt dass ech meng lass gi si lo grad. Keng Muschele méi do de Moment. Ah jo. Ech muss nach fir de Musée eng Plaz fannen. Hm. Et ass dat klengt Stéck wat feelt, man. Ka jo net wouer sinn, soss kéint ech deen heihinner stellen. Just net man, dat nervt. Ja. Oh nee, dat mam Terraforming dauert nach déck laang. Oh nee. Äh, da muss ech mer eppes anescht iwwerleeën mam Musée. Äh, déck schued. Mehr als drei? Wo? Was ist das denn? Ach so, ja, keine Ahnung wieso. Das ist ein Fehler vielleicht. Wow, Haus. Also, äh, ich habe einen Schaukelstuhl. Schaukelt dann nicht. Ja, schön. Ich könnte vielleicht noch ein wenig nach oben schieben. Ah. Du, ich kann nicht New Horizon. Alles klar. Ah, ich habe meinen Kühlschrank. Ja. Einer. Hey, Baum. Drei, vier. Okay, ich hab gesehen. Na, irgendwie. Warte mal. Das geht zwar, ich lad mal neu bei mir. 9 mal 2 Ja, aber den Tab steht auch. Steht auch. Ja. Hier, Tab. Ja, toll, das Was, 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 was? Oh je. Oh je. Es tut mir leid. Hä? Hallo? Wir sind schon zurück. Okay. Nach Dann die Infrarot da draußen, um die Leute zu helfen, ne? Und dann werden sie selbst infiziert. Das ist scheiße. Ja, Fisch, guck mal. Hoppa, hoppa. Huch! Huch! Ein Flussbarsch. Vielleicht war ein Flussbarsch. Naja, ich guck mal. Also, was soll ich tun? Oh, perfekt. Ähm. Ähm. Tada. Okay, ich glaube, das hat recht. Mhm. Ich muss Insekten fangen. Ja, mach ich das. Ich dachte, drüben war Nein! Nein! Jetzt! Ein Zitronenfalter. Sei nicht sauer, weil ich dich gefangen habe. Dat geet, okay, dat ass gutt. Noch eins. Noch ein Zitronenfalter. Alles klar. Sind fertig. Ja, okay, sou ass okay. Ech konnt jo anescht net man. Pflanzen Blumensamen. Dreimal, ne? Ja, dreimal. Samen. Hallo, Frau Samen. Klopf, klopf. So. Dreimal Samen. Hallöchen, ja, ja. Ah, den aktiven Regal. Okay, Eugen kënnt muer. Okay, lo brauch ech nach dat Eisenerz. Ait. Zwee sou Still muss ech bauen. Ah, ech hu keng Axt méi, oder? Dach. Pflanz, okay. Bauklotz-Set muss mer dofir hunn, okay. Dat hu mer iergendwou stoen. Oder ass am Schaf. Yes, do ass et. Gutt, ech hunn och Bambus. Ja, jo, ech menge schonn. Du brauchs eng Bambussprosse. Du muss eng Sprosse aplanzen. Kann een op dat Regal eppes stellen? Ah nee, dat ass en Dësch. Ah, ma perfekt. Ich mach kurze Prozess. Kokosnüsse, ja. Nein. Nee, Schaufel. An den Bambus. Yes, kann een drop stellen. Perfekt. Genau sou wéi ech dat wëll hunn, man. Déck gutt. Déi hei Loot, déi huele mer elo sou lues weg. Dat och. do kann ech net duerchrennen. An den Stein. Weg damit. Weg damit. Hier nix. Unkraut. Oh. Ich habe eine Bambussprosse auf, ausgegraben. Oh, cool. Unkraut muss weg, Unkraut muss weg. Unkrautjäger. Oh. Ach man, daneben. Noch ein Bambusspross. Aus zum Weg bitte, ich muss arbeiten. Nach eine Bambussprosse, oder? Yes. Mann. Mann. Nicht so. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben und acht. Die will ich nicht. Die gute Einsicht. Ja, ab. Da ist Unkraut, da ist Unkraut, da ist Unkraut. Da, da. Mann, ich dachte, hier wären Bäume, keine Bomben. Aber ich nicht, nicht hier hoch und runter klettern mit den Leuten. Also, Bambus. Super Bambus. Unkraut. Hm, also ech fanne meng Wunneng lo gemittlech. Hab Seefahrer gehalten. Ah, den, den Pelikan hast du jetzt da. Ja, sie hat den Pelikan jetzt auch wie ich. Den hatte ich auch am Anfang. Oh. Ah. Ja, genau. Ah, den, ja. Du musst dann, äh, die Teile liegen im Sand, ne? Nicht, dass du um die Insel rumrennst, ne? Ich bin nämlich um die Insel rumgerannt, bis ich die Teile überhaupt gefunden habe. Einmal. Einmal. Nein, nicht da. Da. Nein. Nee, den Dësch passt besser bei dat rout Haus. Man kann den auch noch weitergeben. Äh, deine Mitbewohner kannst du dort nicht geben. Oder wie meinst du? Ach Mann. Zum Beispiel sie hier. Ah ja, nee, die Häuser kommen von selbst nach dem Tag. Schön, das ist toll. Ich bin sofort die Insel. Nein, guck mal. Wenn ich jetzt wieder mit ihm rede, kann ich auf meine Insel einladen. Aber will ich nicht. Ich hab's verkackt. Das hier hab ich noch nicht gegraben, oder? Zelte kommen von alleine, gehen die weg. Nur Geduld. Ja, morgen haben die dann Häuser. Autsch. Oh lol! Wosst de dass een d'Riddoen zoumaache kann? Was eng Riddoen? Am Haus. Nö. Déck gutt! Wou ginn do Riddoen? Ma un de Fënsteren. Asou, oh. Ech wosst dat guer net. Gutt, ech wosst och net. Jo, jo. Déck gutt Mann, da man ech hei beim Bett d'Riddoen zou. Sou, an hei halen ech se op, jo. Genau sou. Oh, na, aber die gleichen Fische. Oh. Klischee, ich verzichte mal auf klischeehafte Witze. Jetzt war Radio aus. Guck mal, mit Baum, Baum. Mat Bambus? Keng Ahnung. Wahrscheinlech Brécken. Ech ginn och mol sou eng Insel do besichen. Nee, ich hab ne Idee. Ich hol ne Bambus mal da verkaufen da. Bambus ass bestëmmt deier. Ech brauch nach e Kleederschaf, Mann. An Eisenerz. Ech brauch onbedéngt Eisenerz. Ja. die Entwicklung des Landes. Alles muss geholzt werden. Oh nö. Axt kaputt. Schafe. So. Boah, halt mein Handy mal drauf. Hues hues de schon en neien Villager krut? Okay. Ja, mee ech wéilt wëssen op ech däerf entscheeden wou säin Haus hikënnt. Ech hoffen. Money, money, money. Ich seh nur Money. Da gi mer eis dat mol ukucken. Pack säi Veräin. Okay. Mir sinn och op enger Insel elo. Mir kënnen hei alles sammelen, wat mer wëllen. Ma gäil. Fänke mer mol mat Material un, well dofir sinn ech komm. Ech brauch Eisenerz. Ja. Ja, ja. Boah, kritt ee jo déck vill raus, dat ass jo déck gutt. Kann een Tulp, hëlt een déi an de Mond? Nee, déi dréit een uewen, déck gutt. Ech hunn déi aner léiwer. Ech hun awer trotzdem Blumme mat. Kann ee sou laang hei si wéi ee wëll, ne? Ja. Okay. Hunn d'Bewunner och Haiser hei? Nee, he? Nee. Do si just Leit, déi op Besuch sinn, a wann s de dech emol uquatscht, dann. Ja, ja, dat weess ech och. Komm, se kommen. Alles klar. Aber mehr war das. Firwat? Also. Bah, ech kommen haaptsächlech wéinst dem Eisenerz. Well dat ass wierklech eng Mangelware bei mir doheem. Si maximal zwéi Villager do oder sinn ëmmer zwéi Villager do? Op der Insel? Ah, dat ass ëmmer nëmmen een. Ah, ok. Et sinn ëmmer zwee. Ja, wow. Dat lount sech jo déck hei hinner ze kommen, Mann. Dat ass jo déck gäil. Oh ech hu Gold fonnt. Geil. Hunn ech nach Pfirsich? Yes. Eat. Kënnen och Miwwelstécker am Bam sinn. Okay. Ey jo, et kënne Miwwelstécker dra sinn. Nostalgie-Wanduhr. Oh nee, et existéieren awer och Beien op der Insel. Ha, Peter. Ech mengen domat hunn ech och déi eng Missioun, ne? Yes! Mech een nëmme Plus an dem Spill, Mann. Ass dat net schéin? Kann een net verléieren. Oh yes, Mann. Ja déi saisonal jo, mee dat ass Animal Crossing. Also fänk alles was de am Summer kanns kréien, fänk der alles ne, well dauert laang bis dass rëm Summer gëtt. Respektiv. Mike, respektiv wann s de ee kenns deen op der Südhalbkugel wunnt, dann ass de Problem geléist, gell? Mee bis lo huet jiddereen d'Nordhalbkugel geholl, déi ech kennen. Mä ech och, an déi aner alleguer och. Hä, wou hunn ech da mäi Meilenticket nach ëmmer? A wann ech nei loossen, leie loossen? Jo, an? Nee, ech hu mäin ausgedruckt. Huet een dee warscheinlech fir ëmmer, oder wéi? Keng Ahnung. Ah, jo, okay. Ah jo, dat ka gutt sinn, jo, dass ech lo ee benotzt hunn an jo, okay. Ja, ech kann déi Anlag lo bauen. Nice. Jo, ech hunn de Meilenticket nach ëmmer. Lel, da war dat wierklech sou een. Ok. Jo, kann ech nach eng Kéier gratis fléien, déck gutt. Ech kaf mer nach e Meilenticket. Ech muss nach Kredit bezuelen vu 14.000 nach. Eric, wann dat sou weidergeet, kann ech all Dag mein Haus erweiteren. Ech mengen, déi nächst kréien ech net bezuelt op een Dag. Hey. Nimm nach Bronn. Ähm, Kredit bezahlen. Äh, Bargeld. Machen wir 4, 300 und nach 10.000. Ich habe mir so überlegt. Also erst sollten wir irgendwo eine Brücke über den Fluss bauen. Alles klar. Bei drei neuen Häusern wird uns noch der gute, gut zugängliche noch erlaubt. Eine Brücke bietet nicht nur Raum, auszuweichen, sondern auch eine neue Gestaltungsmöglichkeit. Oh, guck, ich kann den Brückenplan. Fertig. Bei einem Brückenbaukit. Auf gutes Go geschickt. Alles klar, mach ich. Juhu! Brücke bauen, Brücke bauen. Oh. Oh. Alles klar. Hab ich alles. Lol, den Totaka Song ass bei mir am Gang. Lol. Erik. Ech brauchen eng Bréck. Nice. Ech brauchen eng Bréck. Gut, da brauch ich Lolo. Also, nochmal. Ähm, Lehmstein. Lehm a Stein brauch ech. Am Radio, jo dat konnt, dat ka sinn, dass ech deen och nach. Dëpp dërëpp dëpp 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 dërëpp dëpp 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 dëpp. Ah, wat brauch ech jetzt fir déi Baukit-Nummer? Äh, wei ech sinn. Das ist ja schon. Tada. Tada. Weidermachen. Ah, jo, kann jidderen op engem Déngens driwwer. Tada. Weitermachen. Oh, falsch. Guck. Hab das falsch gebaut. Genius. Egal, kannst du knapp nachnutzen. Lo kann ech endlech déi domm Werkbank och bauen. Ah, an dee Rolli. Ma déi déi d'Leit och am Haus stoen hunn. Ah nee, déi kann ech nach net bauen, do feelt mer Holz. Jo, okay, dat ass kee Problem. Déi do. Material in Tisch, in Tasche benötigt. Wat? Jo, dat weess ech och. Ech hunn 13 Eisenerz lo. Déck gutt. Ah, ich brauch mehr Stecken, komm. Scheißegal. Ich hab keinen Bock, Nalo sicher zu extra. Huet se also schon ageriicht dobannen? Maja, déck Denk, gell? Dat, also wann dat net Rang A ass, da weess ech och net. Jo, scho Rang A. Ja, nee, Rang A kriss du normalerweis réischt, wann däin Haus ausgebaut ass. Sou, ech hunn déck vill Material, dat ass gutt, dat kënnt mol an de Schaf. Tada! Drück den Baukit. Juhu. Ah, déi gesi schäiss aus. Ah dach, um Dësch kann een déi. Ah nee, vill ze grouss um Dësch. Nee, dat gëtt näischt. Mal sehen. Gold kënnt mol an d'Lager. Ja, okay, komm. Die Brücke gefällt mir nicht, aber hey. Auf den neuen Ufern. Ah ja, Nostalgie Wanduhr, wéi gesäit dat denn aus? Oh mäi Gott, nee. Oh, Brücke steht. Also, Gerüst. Oh nee, wat ass dat fir eng Au? Nee, weg. Ah, Mike, hallo, hallo. Also, falls ich mal fragen darf, hast du denn schon ein Plätzchen für den großen VP? Alles passt. Okay, was das? Ich dachte, ja, ja. Dann haben wir morgen eine personelle Suche. Nagelneue Brücke, die alle hier das Leben noch bleibt. Nein, auch nicht. Dat ass e bësse blöd. Ech kann déi Tulpen, okay, da muss ech déi als, ja, da stellen ech déi Ech muss iergendwou elo hin. 3 Haiser bauen. Nice. Kanns de wiele wou, oder? Jo, ech krut d'Baukit. Déck gutt. Well déi déi Leit déi elo anzéie muer wëllen net an engem Zelt wunnen. Ja, ah ok. Dat heescht du wiels wou d'Leit wunnen herno? Jo, ech hunn eng knapp Geschäfter déi d'Wiel sinn. Jo, dat ass eng gutt Saach. Ech weess net wat wat ass, weess de. Ka just baue goen. D'Bréck ass muer fäerdeg, dat si lo sou 4 Baumstäng déi einfach iwwert den Dénges gesat gesat ginn. Ja, ja. Mee dat ass typesch am Ufank. Kanns spéider upgraden nach pro. Bestëmmt. Da muss dee Bam hei weichen. Mal, da kommen wir aber so ja nur rüber hei. Kann ich die net eropschieben? Och du Scheiße. Wat ass? Dat ass grouss wéi Sau. Ah. Ach du Heilige. Damit steht fest, wo der Grundstück Nummer 1 hinkommt. Ein Noobphone klingelt. Oh, hat sich schon angerufen. Hallo, bist du es, Mike? Ja, ja, jetzt um Noob. Mach die Grundstück. Los, super soweit. Vorzüglich, dann läuft alles. Alles, alles, also alles wie am Schnürchen. Wirf mal einen Blick auf die Box, die vor dem Grundstück steht. So sieht, was gebraucht wird. Sachen, die später im Haus stehen, stehen gehören in die Box. Den Rest stellst du einfach frei auf dem Grundstück. Das heißt nicht auf. Wenn die drei Grundstücke feststehen und du alles abgeliefert hast, dann meldest du dich wieder bei mir, ja? Ich warte mit dem Service auf dich. Danke. Was denn hier einfach? Rief den Tommel einfach op dem Handy. Hallo? Ma ja. Nimm seng Nummer net ginn. Hien huet der awer säin Handy ginn. Bitte gebt Items für dieses Grundgebäude auf die vorgegebene Weise ab. Items für drinnen, Items für draußen. Items für drinnen. Kirchenlautsprecher, Kirchenlampe, Top. Alter. Äh, Items für draußen. Steinhocker, Steintisch, Simples Wäscheleinen. Alles klar. Boah. Muss dat elo opschreiwen? Ah bon. Dach Mann, hei ass Plaz. Hal op Mann, Animal Crossing mobbt mech. Merci sou. Sprosse, ah déck gutt. Giel, rout, wäiss. schreiwen mir alles op wat ech fir d'Haiser brauch. Dat bauen ech. Ech bauen mengs eem nom aneren. Soss sinn ech iwwerfordert. Ech huet lauter Bausatz. Oh, oh, oh. Kann eng Leiter bauen. Gute Bausatz fir d'Leiter. Nice. Wäschelein hunn ech? Warte mal. Wäscheleine hu mer. Gib mir Wäscheleine. Weitermachen. Ich meine, ich habe nicht genug Stein. Oh. Ich will kein Kirschen. Wasserpumpe. Holzbrett. Ech hu kee Bock Kirschen ze kafen lo. Ah, ech dat gewosst hat ass Anscheinend kann ech do nach eng wäiss plazéieren, déi gutt. Ah nee, do kann ech näischt maachen, okay. Okay. Ballon Kado. Ah. I want these. Ach man. Yes. Ey, ah ja, ech muss de Ballon ofschéisse, stëmmt. Alles klar. Die Erde ist grundsätzlich nicht alles klar. Wat war elo am Kado dran? Lagenshirt. What these? Jo, net schlecht. Simple Wäscheleine. Oh. Die steht doch da. Verarschen. So, da steht. Jetzt ist es aber grün, ne? Draußen. Okay, alles steht. Dann brauchen wir noch Also, Grundstück 1. So, Grundstück 2. Mal sehen. Yes, perfekt. Ich Vorm Grundstück kann ich. Grundstück Nummer 2 steht. Oh, Nook. Äh, Mike. Ich wieder. Äh, Entschuldige, dass ich dauernd störe, aber ich habe da noch was vergessen. Folgendes. Du müsstest da eine eine Quest anfertigen. Und zwar Transportblumen. Ich habe dir eine Basteleinleitung für eine Leiter geschickt. Kannst ja schlecht die Wände hochklettern, ne? Gut, dann mach dich mal ans Werk. Ich wünsche dir viel Erfolg. Ja, ja. Die Leiter hab ich schon. Genau, das ist eine Bauklossanlage, Bauklosstisch, Kosmetik. Okay. Alles klar. Vogelhaus habe ich. Äh, eine Mine. Fisch. Ich meine, Ah, ich kann lol, in irgendein okay. Berg von Mod bauen. Ja, ech hu mer dat och geduecht, einfach de Crafting Table ëmmer an der Täsch ze hunn. Erik, Haus Nummer 2 geet gutt op d'Eisen, ne? Moment, ech muss nach en Chat bäifügen. Oh je. Ah, den hunn ech och! Huet dir den Haut gefaang? Mäi Fang gouf gëschter, ja. Uff. Fucking grouss dee Schäiss. So, wat wollt en nach? Vogelhaus. Nach e Ballon. Déck gutt. Ech kréien déck vill Kaddoen. Oh Gott, lo geet meng Schleider natierlech futti. Ja, ass ëmmer esou, ne? Ja. Ah, dofir gëtt et och Punkten. Gib, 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 gib. Do. Draußen. Was fehlt draußen noch? Ah ne, dat ass de Ballonschütze, okay. Schleider war och nach ni futti, dofir ginn et der och normalerweis Meilen, ne? Okay, ech hat geduecht. Anscheinend awer net. So, fir drinnen. Blauklotz Tisch, Blauklotz Anlage, Kosmetik. Okay, ich brauch Bauklotz noch. Bei dir kënnt e Lochballon, bei mir kënnt direkt och een. Komm, 3000 Sterni. Wow, eine Schirmmütze. Passt gut, meng Motto, aber hey. Ah, Bauklotz. Muss ich überlegen, wo die Dreck hin können. Äh, Bauklotz. Ah. Bauklotzanlage. Ah, schon eine Mod. Äh, warte mal. Nee, merk mal schon. Ach Mann, halt doch op mat der Schëpp ëmmer do géint ze knüppelen. Ech hu mer elo eng Saach gemaach, eng Saach am Arsch. Mar du, mar du. Ech hunn elo nach Kokosnossen, déi ech aplanze kann. Kann een déi net méi stacke wéi 10? Ah, okay. Anscheinend net. Du kanns doch ëmmer Kuerf maachen, ne? Kanns dat nach ëmmer net? Nee, dat geet net. Mee d'Villager renne mat Kierf ronderëm. Kritt een dat och nach? Keng Ahnung. Okay. Also, wat wollt Dir fir Innendekoration? Drinnen. Blau, Bauklotzanlage, Blauklotz. Bauklotz. Äh, blau, blau. Nach blau. Also eng Anlag an en Tierschentruh, ne? Jo, dat mer denken. E Kranz, ne? Dreimal giel, dreimal weiß, dreimal rot. Alles klar. Eemol. Eemol. Dreimal. Rot. Eemol. Eemol. Dreimal. Eemol. Dreimal. Grundstück Nummer 2. Huet och alles ze brauchen lo. Oi. Kann een och puer mol den Dag op sou Insele fléien, ne? Sou vill wéi ee Geld huet. Mäi Museum ass einfach um aneren Enn vun der Insel, ganz wäit fort vun der Zivilisatioun. Mee bon, et ass keng besser Plaz fonnt ginn. De Musée? Ja. Ah, ech hu mer, ech hu meng Saachen och e bëssen. Fussbodenspot, ah, déck cool. Mister Flam, Miss Flam. Kann dat anert Haus bauen? Schirmmütze. Wann ech heihinner ka bauen, ey, leck mir am Arsch. Chino. Och Mann. Ey, meng Schong am Beechen. Ech hunn déi am Bloen an Real Life. Ech hat bal eng gutt Plaz fonnt fir nach aneren Haus hei uewen hinner ze setzen, et geet net. Boah, ech denken ech kaf mer déi Schong. Ech muss jo souwisou hei akafen. Als Geschenk. Alo rifft den Tom erëm un, wat mer? Ah ne, awer damit steht fest, wo Grundstück Nummer 3 hinkommt. Aber was will den Nummer 3 zu seinen Dingen? Drinnen. Holzbett, Holzstuhl, Keramikkrug. Alles klar. Holzbett, Holzstuhl, Holzkeramik. Ähm, Sekund. Holzstuhl. Ha, Kontostand ass 150.000. Dat wier schéin, he? Dat wier schéin a Realitéit. 150.000 Euro Kontostand. Oh ja. Ja, hä? Wéi geil dat ëmmer wär, ja. Sou, ech denken et ass Zäit. Mir wäerte lo an 10 Minutten offline goen an dann Owend ma op Youtube an den Owend jo wäert ech rëm streamen héchstwahrscheinlech wann alles geet. Wéi gesot net ëmmer klappt et, wat bësse schued ass. Dofir hunn ech halt esou vill lo schonn fräigeschalt wat dir net matkrut hutt. Mee jo falls de Projet gutt ukënnt, vue que dass ech nach eng zweet Kopie an der Bestellung hunn, villäicht let's playe mer dat ganz jo erëm um Kanal. Mol kucke wat de Ben dovun hält. Bis dann an tschüss.